Beauty me mandó este paquetico y quiero que lo descubramos juntas. Nos pusieron estos samples y me encanta. Y obviamente teníamos que tratar su nuevo y más viral Easy Bake Powder en el tono matcha. Mi amor, esto anda viral por todos lados. Este tono ayuda a neutralizar las rojeces y he visto que deja en la piel ese efecto filtro que todas queremos. Me encanta que no se siente para nada pesado y me impresiona la forma en la que literalmente te borra toda la textura de la piel. Así se ve luego de difuminar y créeme, entiendo todo el hype. También me estuvieron mandando este lip contour que promete cero transferencia y hasta 12 horas de duración. Me encanta la forma del aplicador y la buena pigmentación, que lo hace todo aún más fácil. Así me quedaron los labios solo con el delineado. Aquí nos aseguramos que cumplía lo que prometía y como tú misma puedes ver, cero transferencia. Y nada, esas fueron las cositas. Espero que te haya gustado. ¡Chao!